Mootichi baxantino roduuwi, amuwu, annuwu hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu Qaali xiinxallonni Daanieeli maxaafi aana assinanni hee'noommo xiinxallo techo leekkita haa'ne aninna Paaster Beyyene Baraasihu shinqoommo. Maganu xaa geya kaa'liyonke daafo su'misi maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa, gobbanke, daganke Maganu albaanni shiqisha dandiinummo deerrino woyyimmate widira, halaalu widira, keeru widira, Maganu hedo widira qolle irkisanke dandiinummote baala suffaha ikkawo. Maganoho huuccattoteno sayise oanke hattonni suffaha ikkawo yaate. Techo xiinxallonke birxichi yaannohu From Arrogance to Destruction, naaxxate, haxo kaajjate, boo'nate, ba''ate widira yine tirrammora dandiineemmo. Techo qummeessa nabbambe xa'monna dawarote xiinxallonke widira sufankera albaanni Maganu addi asse kaa'lawonke gede Paaster Beyyene Magano huuccawonke huucci'no. Maganonkenna Annanke, xagichonke, kalaqaanchonke, assootikki baalaho galatote Maganinkera ikko. Xa tewono kaayyo uyiteennanke mitteenni gamba yine ate qaale la'nammora, mimmito jawaachinshammora, wolootahono sayinsammora dandiinoommo daafira galaxxineemmohe. Tini sa'ao sokka lowotaho lowo mannira kaa'litaata, jawaachishshaata, ate aana noonsa ammana kaajjishshaata ikkitawo gede huucci'neemmohe. Qaalikki anna ikkinohu Qullaawu Ayyaani mereeronke ikke qaalikkita tiro kulaanke gede huucci'neemmohe. Gobbankera Itiyophiyaho, Sidaamira keere, mittimma aatto gede huucci'neemmohe. Gobbanke gashshitaarira egenno aattonsa gede, ate ayyaani mereeronsa ikkawo gede, suwiyooricho hizibete xaqqamaaricho hasaabbawo gede, woyya afi'nore abbitawo gede ate egenno aattonsara huucci'neemmohe. Hizbenkera keeraanchimma aattora, keeru e'ne fullammora kaa'lattonkera, ninke ledo ikkattora huucci'neemmohe. Xiwantewore ati hursi, qarrantewore ati kaa'li Mooticha'ya, hudidhewore ati itisi. Tenne yannanni mereeronke leelli Qullaawu Yesuusi su'minni huucci'neemmohe. Ameen. Paaster Maganu maassirohe. Baxantino roduuwa, techora qummeessaho uyinoyinke base Daanieeli maxaafa lamenna lemina mittete aanaati noohu. Illachinshe la'neemmo fooliishsho noohu Daanieeli ontete aanaati. Qummeessinke kayi lamenna lemina mittete aanaati. Ingilizete afiinni, Amaaru afiinninna Sidaamu afiinni la'ne ka'ne xa'monna dawarote widira hinge e'neemmoha ikkawo. Ingilizete afiinni nabbaweemmo balaxe. Brothers and sisters, greetings from Ethio Agape Bible Study. We are doing amazing Bible study on the book of Daniel in Sidama language from Ethio Agape, but from Hope Sabbath School, Amazing Facts, 3ABN, and several others in English from Hope Channel Ethiopia in Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya, as well as Yetinbit Kal, Washington, D.C., Seventh-day Adventist Church, and others in Amharic. In whatever language you speak, please attend these blessed studies and be part of it by sharing and contributing in whatever capacity you can. Today's memory verse is taken from the book of Daniel, chapter 2:21. I read from the New King James Version. And he changes the times and the seasons. He removes kings and raises up kings. He gives wisdom to the wise and knowledge to those who have understanding. በጌታ የተወደዳችሁ የእግዚአብሔር ልጆች እንደምን አላችሁ? ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ዳንኤል ላይ እያደረገን ያለነውን የ3 ወር ጥናት ዛሬ ስድስተኛ ክፍል ይዘን ተገናኝተናል። እግዚአብሔርን እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። የተወደዳችሁ ወገኖች፣ የዛሬው ጥናታችን ርዕስ የሚለው ከትዕቢት ወደ ጥፋት፣ ከትምክህት ወደ ጥፋት የሚል ርዕስ አለው። የዛሬ መታሰቢያ ጥቅሳችን የተወሰደው ከዳንኤል መጽሐፍ ምዕራፍ 2 ቁጥር 21 ነው። የጌታን ቃል አነባለሁ። ጊዜያትንና ዘመናትን ይለውጣል፣ ነገስታትን ያፈልሳል፣ ነገስታትንም ያስነሳል። ጥበብን ለጠቢባን እውቀትንም ለአስተዋዮች ይሰጣል ይላል። ይህ ጥናት በዋናነት የሚካሄደው በሲዳምኛ ቋንቋ ነው። እግዚአብሔር ቢል በሌሎች ቋንቋዎችም፣ የኢትዮጵያ ቋንቋዎች እንዲሁም ሌሎች አገራት ቋንቋዎች ጥናቱን የመጀመር እቅድ አለን። አቅሙ ያላችሁ እባካችሁ አግኙን፣ አብረን እግዚአብሔርን ብናገለግል በጣም ደስ ይለናል። ለጊዜው ግን በእንግሊዝኛ Hope Sabbath School፣ 3ABN እንዲሁም ደግሞ Amazing Facts በሚሉ እና በሌሎችም ጣቢያዎች ይህንኑ ጥናት ታገኛላችሁ። በአማርኛ ደግሞ Hope Channel ኢትዮጵያ፣ የትንቢት ቃል አገልግሎት፣ እንደዚሁም ዋሽንግተን ዲሲ አድቬንቲስት ቤተክርስቲያን በ YouTube እንዲሁም ደግሞ በፌስቡክ አድራሻቸው እና በቴሌቪዥኖች ያቀርባሉ። Hope Channel ኢትዮጵያ በአፋን ኦሮሞ እና በትግርኛም ስላለው በምትችሏቸው ቋንቋዎች እንድትካፈሉ፣ ሌሎችም እንዲደርስ እንድታዳርሱ like፣ share በማድረግ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, techo qummeessinke yinummonte gede Daanieeli 25 aanaati noohu Maganu qaale togo nabbaweemmo. Yannanna dirra soorrawo, mootoolle hoolawo, mootoolleno abbawo, kayisawo. Ogimma ogeeyyete, egennono wodanchitahura aanno yaanno. Konni qarqarira addi addi hedo kayisanna paasteri xa'monna dawarote ledonke ikkawo yaate. Paaster, techono ledonke nootto daafo Maganu maassirohe. Sa'u xiinxallonkera Nabukadanatsoori naaxxate umu heeshshi yaa Maganoho wodanasi qoraate widira sainota la'noommona, techoti kayi shiimare maalalsiissawote, haxo kaajjate baote widira yitawotena, hanni Belshaatsaari yinannihu qixxeessino jilinni ka'e tenne hedo haranchuyi worattonke. Techonke timirte haa'noonnihu Daanieeli 10kki fooliishshonniiti. 10kki fooliishsho aana la'neemmohu maati? Bilxaasoori assi jilaati la'neemmohu. Bilxaasoori ayeti yitawo xa'mora, Bilxaasoori Naabukedanatsoori beetti beettooti. Naabukedanatsoori tenne la'nummohu Baabilooni gashshaanchi Bilxaasoorira ahaaho. 20 diro wo'ma dubbo eihu, saadate gede hayisso itihu, culunqasi lophituhu, umosi hawe saada ikke hee'rihu gedensaanni, 2 diri gedensaanni Maganu gashshaancho ikkinota, baalaho aliidiha ikkinota Maganu leellishisihu gedensaanni Maganunni ammane, Maganu bayiraho, Maganu jawaho, Maganu aliidiho, baxiha Woraaho giwiha kayisaho yee Magano ammanihu gedensaanni zuufaanesi higinota la'neemmo. Hakkuyi beettooti beetti beettooti Bilxaasoori. Annisi Bilxaasoori anni lubboteeti noohuna kayinni gashshoote Baabilooniha beettisira Bilxaasoorira uyino. Bilxaasoori xa konne darga la'neemmohu kume ikkitaare beete mangistese akkawaawera heedhaare gashshitaare jajjabba manna woshshe jila jilino. Hakko jili aana Bilxaasoori aganna la'neemmo, xajje aganna. Xa dafoommona hakkawaro nugussa mannu alba diittawo, mannu alba diaggawo, nugussa addinniiti koyinsaahu. Kuni kayinni hizibete wole daga mereero aganna la'neemmo. Agihu gedensaanni hige angayi wote ikkinayiri no. Wodanchano ba'awo angayi wote. Agihu gedensaanni bashsho kinsayikki uduunnichu no annisi Baabilo Yihuduyi qafade abbe uduunne beete maqidasete abbe uduunne Maganu mini abbe uduunne hakko uduunne annisi mama woriyo isi magannasi maga'nawa woriyo yaate. Hakko uduunne ayirrinye afi'no annisi Nabukadanatsoori haahisi hakko uduunne ayirrisawo gede la'neemmo. Ayirrisawo daafiraati magannasi uduunni ledo mitteenni woriyo. Xa kuni kayinni agunni shiimqicco geya iibbisihu gedensaanni hakkoye uduunne abbe yee hakko uduunni aana xajje hinkiillayi angayi aga jammarre dimbisaare hinkiilla aga hakko uduunne shollishiyo yaate Maganu miniha ayirriyo uduunne tinsaekkiha. Hakkoye calla dikkiyo meentosi gamba assi'riyotano la'neemmo. Meento yinayihu gamu galtesiiti higgete adhiyo meentooti. Mitte calla dikkitiyo. Waanna galtesi ndaama hakko dila'neemmo hakko gibshiya hakko jiliya. Na meento abbiriyo yaate. Meento calla ikkikkinni wolu higgete adhiyokki isi ledo hee'rawo meentino no. Hakkuri baala gamba assi'riyo. Sholliyo gara la'e. Hakkuri gamba assi're magannasi guwisi'ra jammarino. Haqqunni kinchuyi loonsoonni magana. Hatti magannasi worqete, birruyi, naasete, siwiiluyi, haqquyi na kinchunni loonsoonni maganna. Taaga Nabukadanatsoori lai misileno hattoote hattoo uduunnichi worqe, birra, naase, siwiila afidhinote yaate. Koye xa haqqu lainokkina wole baala taaga nugusu laige haaqe gedeeti. Hakkunni loonse maganna, worqete loonse maganna, siwiiluyi loonse maganna, kinchuyi haqquyi loonse maganna guwisira jammari. Guwisira jammari. Na hakko likkete aleenni shotiyotaati la'neemmo. Likkete alee kuni nugusi worege dirriyota la'neemmo. Ajuujate maxaafa tonaa lame shoolete leete geeshsha nooha la'neemmote goofimarcho heedha Baabilooni no wole dagara kaphu xajje hayikkissiyota la'neemmo. Kaphu xajje xa kuni manchi xajje koye illete leellitaata hayikkise manna mannu albaanni kinchuyi haqquyi siwiiluyi loonsoyi maganna guwisirihu gede hatti goofimarcho heedha Baabiloonino kaphu xajje mannaho hayikkissanna la'neemmo. Kaphu xajjeeti yinanniti kaphu timirteeti yaate. Goofimarcho kaphu timirte kaphu roso mannaho hayikkissutaati la'neemmohuna kuni manchi xa yannate geeshsha koye uurrinseemmona kaphu maanno kuni manchi Worege dirriwota la'neemmo dargise. Nugusu assaakkire assiwota la'neemmo. Lowo geeshsha xaggeessi'nayiri maati? Kuni ikka wote kayinni baaluri keere ikkeenna dikkino. Huxxisira gobbaanni Meedooninna Faarisi mangiste wottaaddarooti huxxasi dukkite amadde. Diinu huxxisi mule no yaate. Kuni kayi mayyaanno? Isi ane ayikkisaoe. Kunni albaanni la'nummo gede Baabilooni katami lowo geeshsha du'mu huxxi huxxamino. Du'ma yinayita lowo geya du'mu huxxi huxxamino. Dimitto huxxaatina giddoonni wolu huxxi noosi. Hojjasino ikko du'milleno ikko du'mu huxxi huxxamino katamu. Ayeti hakkoye huxxa diiganewa eannohu? E'nanni xullora kayinni siwiilu jawu siwiilinni loonsoonniho waalchu no e'nannihu yaate cufano. Hakkoye hiiqqe konne huxxa diige hakko iso Efiraaxisi yinanni wayino no hakko waa sae waa sae huxxa diige konne waalcho diige ane kisaahu isi ayino hakka wote hatte yannara Baabilooni gedee wole mangiste dino. Wolqate ikko woxuyi ikko jawaantete ikko alame baala sammi assitino mangisteeti. Ajanni ane kisaahu. Tini Baabilooni sa'eena wole mangiste daggauna yinanniri maati? Ayeti kisaaehu yee hedino yaate. Kunniraati diinu mulesi hee'reenna bashshino yikkinni konne jila jile sirbayi sholle agayi dimbe meento gamba assire haqqunna kinchu loonsoonni maganna guwisi'rayi tenne assihu ayeti ane kisaaehu? Mamii dangoho isi? Hanni laeemmona yitawo naaxxaati noosihu. Na Maganu uduunne bashsho kinsaakki kisa yaa Maganu umosi ayeti isi Maganu yaate ledo mittete yaate. Maganu umosi Maganu umisi ledooti taalamayi no. Abbe hakkoye uduunne ayirriyoha Maganu mini uduunne yee aga jammarihu Maganu kisa jammariho. Na hakkuyi kunni aana marichi ikkisiro la'neemmona xaa geeshsha jilisi daafiraati hasaamboommo yaate. Paaster Maganu maassirohe baxxantino roduuwa kuni womi Belshaatsaari yinannihu diro lowoha di''ikkinona kayinnilla mootimma amadinota la'neemmo. Kayinnilla alba isi diri deerrinni noori Daanieeliuu, Sidiraaq, Misaaq, Abidinaago yineemmori hakko diri qarqarira heedhe xaano jawu loosira jawu mootoonshira dagginota la'neemmona lamunku akati kayinni lowo geeshsha baxxinoha ikkinota la'neemmo. Ku'uri Magano waajjitaareeti kuni Maganu ayeti yaannoho wona paasterino kayisinte gede gumulonsano la'neemmo. Ku'uri gotti gotti yitayi ayirritayi Maganu albaannino mannu albaannino coyi suwannansa la'neemmo. Konne gumulo kayinni lowo geya mararsitaatanna sunfe la'neemmota ikkitawo yaate. Maganu qaali wolewa missaale woyim lawishshu maxaafi aana coyi're mayyaanno? Haxo kaajja uwate albaa daggawo. Mannu boo'niro naaxxiro uwaati mitte xa'mo afidhino ikkite yaanno Maganu qaalina techono ninke mayinnino ikkara dandawo noonke yineemmorichinni naaxxa dihasiissannonke. Afi'noommori baalu Maganuyiwi dayinohanna Maganu hedora Maganu ayirrinyira wolootaho atoote ikkara angankera eota anfe Hakko daninni horonsi'nammo hasiisawota Maganu qaali kulanke. Paaster Maassami kuni mootichi woyim womi hatto naaxxayinna agay dimbay itay hee'reenna koyinsoyikki wosinchi dayi yaanno Maganu qaalina. Hanni kuni koyinsoyikki wosinchi uninvited guest ayeti, maatiro ma assiro haranchu worattonke. Xa xaa geeshsha baalu faayyaho yaate. Minu lowo geya iibbiyo, hee'rate lowo geya hakko mereero leellate hagiirsiisawo dargaati hakku dargi. Hagiirrete alameha baxaahura faayya dargaati. Intaayiri wo'miyo, angaayiri wo'miyo, baalu biifiyoho, sirbinayi hee'noyi, wo'miyo baalu yaate. Xaa geya baalu faayya. Baalu faayya ikke hee'reenna nugusu hagiidhe hee'reenna anga daggio. Koyinsoyikki wosinchonniti hattee anga Maganu anga. Jaallasi gashshootu aana noore baala woshshi wote isi Magano diwoshshino hakko dargira. Woshshinikki daggiyoti Maganu angaati. Na hatti anga anga calla yaate. Anga calla. Dagge girgiddu aana borreessa jammarti. Girgiddu aana saseho shoole qaale xaaffino yaate. Aramayikete qaaleeti. Aramayikete qaale Baabiloonaawyaane seekkite affino qaaleeti. Xaaffino. Xaaffu gedensaanni hadhino yaate. Xa wona hagiirri wona canci sammi yino yaate mine giddo. Anga wole manni madino hakko mitte anga calla dagge girgiddu aana tsaaffawote borreessawote waajjiyo nugusu. Matsaafu mayyaanno? Qece no yaanno. Sorry. እና qece yino. Huxiriyo guluchisi qece. Hakkuyi gedensaa cancu uurriyo wona. Eetu aagu baalu cancu uurriyo nugusu qece yaa jammariyo huxira jammariyo togo ikke. Maati kuni? Hakkuyi gedensaanni rakkine abbe''e kuri kiilaano beeddahe la'aare moora la'aare kiilaano egennaammaho yinanniri Baabilooni heedhaare miteekke bushu barri daa ikkiro kaa'litaae yee wodhiyorino boonae እና abbe rakkine insani dagge ofoltu gedensaani taaga ayfi woshshenna daggote aawu haaqe haaqiiroommo haaqe'yano haaqe'ya tattirono kulle''e yeenna kula dijammartino. Xa hattoori dino, qarrisiyori dino. Qaalinsa xaafantinota insa egentino afiinni xaafantinota nafa tenne tenne tawo yite anabbabbe tiro kulate didandiitino. Maganu mancho taagannisira maaxamiyore tire kuliha Daanieeli agure tenne alame egennaamma woloota kiilaano kaa'litaakkire egennonsa iimi idi ikkikki uullanni ikkiteyo sheexaanu ikkiteyore hakkuriwa hariyo yaate. Qarrasi tirtaakkiriwa hariyo. Tenne yannara hattooreeti mannu hattoore assanna la'ne. Qarramaa wote waaga afidhinokkire mitu mitu kiilaanchu haraahuno no tiyono. Maganaancho yinayiri ninke baattora wo'miyo Sidaami giddo. Insa wa'neemmo. Maganoho qarra tirawo. Maganu manchiwaati harate hasiisawo. Maganu ooso kiristaanu Maganu manniwaati harate hasiisawo. Na hattoo manniwa hari. Kiiraanoyiwa hariho, beeddahe kiirtaariwa hariho dikultinosi. Girgiddu aana tsaafare anabbawate dandiitino tirosino dikultino. Hakkuyi gedensaanni lowo geeshsha qarraminotaati la'neemmohu, higaawi bainoosita la'neemmo. Na xa kowiicho yee sa''ate hasi'reemmohu maati? Maganu anga Maganu la''ayi no assinayire baala. Woshshinoonnisikki daafira Maganu nookkiha lawoonke. Gobba gashshitinayire assitinayire baala Maganu la''ayi no. Isi ille isi Maganu gaazeexa dianabbawaho. Maganu televizhiine lae dikkiyo kulaahu. Televizhiine dihasiisaasi, gaazeexa dihasiisaasi. Koye ninke gobbara noo miidiya baala dihasiisaasi. Feesibuuke dihasiisaasi. Maganu ba illesi la'ayi no, isi umisi ille la'ayi. Assinayire baala na gobba gashshitinanniri ki'nera aleenni iima Maganu noota heddinanni hedo, heedhinanni heeshsho, hadhinanni doogo baala isi la'ayi noota laa calla ikkikkinni mitto barra quwa sa'iniha ikkiro, Maganunnita cincasi mishshiniha ikkiro Maganu mereero eaata. Isi mereero eaate ayino gatisaa'nekkita wolqa'ne ikko egenno'ne afa dasiisa. Layikkita maati? Qarru iillaa wote, tirate dandiinannikkiri iillaa wote, halaalaanchu Maganiwa harate yite hasiisawo. Qarra tirtarira Maganu mannira halaalaanchu manniwaati harate hasiisawo. Ikkina wolootuyiwa halaale egentinokki manniwa harate dihasiisawo yaate. Baabilooni egennaammi xaafaminoha nabbawate didandiitino, qaalinsa nafa xaafamino. Hakkiichi sa'e tirono kulate didandiitawo yaate, didandiitino yaate. Tenne alame egenno isi misheeti Daanieeli kawoote. Egennaammu wole egennaammaho yine. Tenne alame egenno Maganu albaanni mito mitote gowwimmate. Ninke egennaamo yineemmoha Maganu gowwaho yaate dandaanno. Ninke egennaamo bikkineemmo ganna Maganu bikkawo gari addiiti. Konnira affiyoriwa Maganu manniwa harateeti hasiisaahu yaate. Na nugusu soro tenneeti. Maganu la'anni noota hamboonke yaate yee saate hasi'reemmo. Koye Maganu assineemmore baala, hendeemmore baala, loosonke baala woshshinummokkinni amo yinummokkinni mereeronke noota laateeti hasiisaanke qaagate hasiisaanke. Paaster Maassami, baxantino roduuwa, wona paasterno kayisinte gede Maganu baalankare la'ayi noota, baalankare afinotanna isi baalaho aliidiha ikkinota la'neemmo. Tenne dhagge giddono hattonino hakkuyi kawano ikko albaanni te baatto aana la'neemmorichi baalu leellishaankehu Maganu baalaho bayira ikkinotaati. Techono mitu mitu manni hatto boo'ne coyi'ranna la'nanni. Maganu mama no? Hanni Maganu nooro anera leelloe. Hanni Maganu nooro ane baxitassoe hanni yaanno manna tono macciishshinanni. Maganu sammi yaasi dino yaa dikkitino. Qaalu kayi yaanno gede hingammora kaayyo ani noonke. Ba''anke baxaa ikki daafo cincaayiti noo. Hatto yaa kayi hegerera cincaawa woy kayinni cincasi gumulo diafidhino yaate dikkino. Konni manchi aana Hakko hashshi Maganu albaanni quwa sainohanna higate dandaannokki daninni umosi Maganuyiwi xeertisinoha ikkinota la'neemmo. Maganu agaronke. Paaster Maassami ko manchi yiittonte gede huxire waajje amme kaa'le''e kaa'litiniero tenne tirtiniero tenne tenne asseemmo'ne yee yaannore baala yeenna kayi dandaa hoogguta mootitte e'io yaanno Maganu qaalina hanni tini mootitte e'e mayitu ma assitu ise ea lainohunni Maganu qaali mayyaannoro ranchi worattonke. Na konne darga la'neemmohu mootitte e'u hatti mootitte ayetiro addi addi ayinati hedooti noohu woy amasi ikkate dandiitawo na e'e mayyitu nugusa'ya ati kume diro moohi xa waajjitooti albikki soorramoonke huxidhooti huxidhooti albikki soorramoonke tenne mangiste giddo Maganu nihu xalalu ayyaani noosihu kunni albaanni annikkira haaqe tiriyohu egennotenna huwatate wo'minohu egenno baala noosihu kunni albaanni kiilaano beeddahe kiirtaari egennaamma yinayiri baalu tirate dandiitinokki qarra tiriyohu nugusaho annikkira haahikkira haaqe kuliyohu haaqe baala tirate maaxamewore baala xawisate egenno afi'nohu Daanieeli yinannihu noona iso woshshi massooti yite ise jawaachishshinosita la'neemmo. Daanieeli mayira afa hoogiyoro isi nugusu dafoommo woy hakkawote Daanieeli woy masiyo daafira mansayote ikkinanni noo daafira woy maseenna ikkina Daanieeli afa egenna hoge dikkiyo. Hege annisi lamala diro wo'ma ahaahisi saadate gede gobba hee'rita alame baala affiyorichooti. Xa techo geeshsha hasaamba hee'noonni. Isi afa hoge dikkiyo. Daanieelino afa hoge dilaweyoena kayinni hatte saatira Daanieeli hakko hakkii fulikki digatino yannate geeshsha. Dirisi settaa diro wo'miyo manchooti geerchohona woy shiinqicco geeshsha fooliishshire no woy xuurata fuliyoro dafoommona mitu mitu xuurata fuliyo mitu mitu gobba fooliishshire noo yannaati hatti yanna yitaara loosu aana dino hatte saatera yitaara Daanieeli woshshiishshiyo tini mancho nugusu no Daanieeli woshshiishe abbaa gede seejjitiyota la'neemmo. Na tini mancho Daanieeli daafira yitiyore la'nanni woyte lowo geya garramaho. Hiittoo geya maassamate togoo su'ma afi'ra Daanieeli daafira yitiyokkiri dino. Qullaawu Maganu ayyaani aanasi nooho, egennote wo'minoho, haaqe baala tiraho, maaxamewore, usuramewore, mannu albaanni cufamewore baala tittire kulaaho. Mitturi gatewori dino, faayya faayyare callala isi Daanieeli daafira coyidhinotaati la'neemmohu. Na wona mishe aguriyoha Daanieeli lawashshi asse agure wolootaati woshshinohuna xa qarrami wote Daanieeli no woshshannaati la'neemmo. Na ikki wote mannu mitire qarrama wote tenne alame egennaammiwaati haraahu kaa'litaae na Maganu manna Qaagaahu dino na nugusuno hakkawote konne Maganu mancho qaagiyokkita la'neemmo. Na xa nugusitte e'e Daanieeli no, Daanieeli togo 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 ayyaana afi'noho yite kultusitaati. Ontikki fooliishsho kiiro honsete 12 geeshsha noo kulaankehu. Paaster Maganu batise maassirohe danchu daninniiti tenneno woroottonkehu. Baxantino roduuwa Daanieeli gede farco, Daanieeli daafira yini gede dancha hedo annu annunku Daanieeli gedee manna ikkinummoro, Maganu widira huuccattote shinqeemmore, Maganu qaale xiinxallineemmore, Maganu heeshshonkera umiha assi'noommore ikkinummoro baalanko afi'nammora dandiineemmoha ikkinota la'neemmo. Maganoho bayiru galati iillosi. Paaster, hakkiinni sufena mootitte Daanieeli woshshinanni gede amaaltu. Hakkii sufe Daanieeli woshshame dayi woyite mayi maikki hakko qarqarra isino yiire assire baala haransite worattonke. Daanieeli daye nugusu albaanni dayote nugusu ati anni'ya nugusu Yihudu gobbayi qafade abbiyo qafadaano giddo qafadante daggiyori giddo dimittichoho yee coyi'ranna la'neemmo. Eegee qafadame dayinona hakkiichi saeyoho Daanieeli xa hatte saatera lowore assiyo mancho. Nugusu haaqe tiriyoho hakkuyinni ka'nohu nugusa amaalaa gede beete mangistete worroonniho. Dirosino geercho manchooti, settaa diri manchooti. Nugusu lowo geeshsha ayirrisayi dicoyi'rino, coyi'rino gari ayirrinye dileellisha. Ati qafadante dawottoho yine dicoyi'nayi togoo manchira, jawu manchira. Dirosino jawaho, loosiyo loosino jawaho, hatte gobbara afi'no dargino noosi dargino aliidiho yaate. Hakkuyi gedensaanni ikkiyore baala kuliyosi yaate. Kuliyu gedensaanni xa tenne xa ane konne xa girgiddaho borreessamire kulittoeha ikkiro anabbabbe tirosi kulittoeha ikkiro tenne ane gashshooti giddo sayikkiha ikkatto. Sayikkiha ikkatto yinanni hee'noonni mikiniyaati aliidite yaate tini xawinanni hee'noonnisi dargi. Annisi lubbote no xaano beettu Bilxaasoori no Baabilooni gashshayi no hakkiichinni wole silxaane dino sayikkihu xa Daanieeli ikkaraati. Tenne tirittoha ikkiro ati sayikkiha ikkatto. Hakkawaro nugussa uddidhaa gedeeta uddano uddiratto. Goowikkira togoo togoo worqe worrayihe yee kulanna dila'neemmo. Nugusu de Daanieeli hattee worqekkinna yiittore baala umikkira assi'ri, woleho uyi. Ati hattee aano hoogittoe ikkiro ani kayinni tenne girgiddu aana borreessantu tsuufe anabbaweemmo anabbaweosi yaate. Sase qaale afidhinote. Mayyitaate ate miizaanu aana worreennahe miizaanu kiilo maatiro affinohe daafiraati amaarinyu qaale xaqqa'meemmo horonsi'reemmo. Mayira kiilo afinokkihu dino. Buna kiilote aana wodhinayi suuqqate aana kiilo no. Ate kiilote aana wor Maganu kiilo afi'no. Kiilote aana worreennahe shotte leellootto. Shotte leellootto. Ateti mangiste adhante mangistekki haa'ne wole mangistera Meedooninna Faarisira uyinoonni. Yee kulino. Hakkuyira balaxe mayyii ati nugusa'ya taaga naaxxannakki assituta afootto. Annikki ahaahikki ati. Magano ayirrisinokki daafira ane gedeehu ayeti yino daafira mannuwiinni baxxe dubbo ei, saadate gede hayisso iti, culunqa fultusi, lamala diro wo'ma gobba hee'ri. Lamalu diri gedensaanni Maganu aliidihanna bayira ikkinota afihu gedensaanni zuufaanesiwa higi. Ahaa ikkikkihota ati seekkite afoottoho, hatte affa heedhe foolekkinna doogokki togo asse angasi amadinohura Maganoho ayirrinye diootto. Maganoho ayirrinye diootto. Foolekki togo asse amadinohu, doogokki togo asse angasi amadinohu Maganu, hakko Maganu ayirrinye diootto. Roduuwa'ya, ani togooho yineemmo mito mitoote. Ani togooho, anni'ya togooho, ani tokkose disoreemmoho, umo ganeemmoho. Ninke ninke garenke worbate bareedaho, ninke sirchonke bareedaho, bareeda mannaati. Egennaammaho ninke, ani togooreeti yineemmoti no mito mitoote. Ikkiwate umonke gotti assinanni coyi'neemmoti. Maganu foolenke amadinohu isooti. Jawaantenke isi aanaati noohu. Isi aana naaxxa dasiisa. Ani togooho yaa dasiisa. Ati tamaarte doktoreno ikki, profeesereno ikki, ayeno ikki. Maganu foole uyinoheha haariha ikkiro reeshshaho. Reeshsha. Taagannikki Nabukadanatsoori tenne afa hoogino daafira ikkita afootto. Hatte affa heedhe Maganu foolekkinna doogokki togo asse angakki angasi amadino Maganira ayirrinye diootto. Sorokki tenneeti. Kunni daafira kiilote miizanu aana worreennahe shotte leellootto. Shotte leellootto daafira mangistekki atewi haarantino xaanni jammarte wole mangistera Medoonna Faarisira uyino. Hakkiichinni bakka nugusu uddano uddisiissesi, goowaho tenne tenne worqe worresi, xaanni jammare mangistesi mangiste'ya giddo sayikkiha ikko yaanni coyi'rannaati la'neemmo. Isi kayi afinokkiti maati? Mangistesi haarantinota da albira ikkaarichooti yee hedinohu isi. Noosikkirichooti aanni noohu. Mangistekki haarantino atewi yinanni hee'neenna mangiste'ya giddo sayikkiha ikko yaa mama noo mangiste? Hakku hashshisira goofimarchu hashshasiiti. Goofimarchunniho yaate. Na xa kawiichinni afi'neemmo rosi maati? Maganu mitto mittonka kiilote worayi noonke. Beetekiristiyaanete loonseemmori, beetekiristiyaane gashshineemmo paasterooti Maganu albaanni hiittooti iimaa hee're la''ayi noonkehu noona? Kiilote aana mazzanaankehu noona? Coyenke hee'neemmo heeshsho baala la''aahu noona? Hiittooti isi albaanni? Ninke la'neemmokkihu isi kayi la''ayi noohu no. Ninke illella ballitona isi ille diballitino. Ninkete ayyaanaame ille ballitino daafira Maganuyti ille ballitinoha lawoonke. Anaaniyanna Saphiira yinanniri Maganoho yineemmote baattonsa hartu gedensaanni hawaariyaatete loosi aana galagalte gaabbitinota la'neemmo. Amaalante konne baala uyinoonke wona Maganohono yine hirrummoha ikkiro gama gatisi'note. Marsite maaxxino. Assituta amaalantu wote maaxxu wote Pheexiroosi ayyaanaame ille la'ayi noonsa insa assitino. Insa ille ballitokkina wole la'ayi noonsati ille no. Ninke illella ballitinona Maganu ille diballitino la'ayi no. Kunnira assineemmore baala, hedonke baala, doogonke baala Maganu la'anni no. Kiilote aanaati, miizaanu aanaati noommohu woraae yitawo hedonni Gobba gashshitinayirino beetekiristaane gashshineemmori hattoo hedonniiti Maganu albaanni Maganu manni kawanna ka'a higate loososi loosate hasiisaasihuna nugusu hedikkinni baaluri faayyaho yaanni itayi agayi sirbayi meentosi hanqafi'rayi lowo meento yaate hee'reennaati anga daggeema xaaffehu yaatena barru daanno mitto barra firdete barraati yinannihu ikkiyohe xaanni jammarte xaa geya hee'rootto heeshsho ikkitaahe hatto ikke dihee'ratto baqqa goofiyo yinannihu barru daanno yaate na layi'rate hasiisaanke Maganunniti firdete barraati yinanni barri mito mitote goofimarchoho isi daannote mito mitote kayi iimirano marrummokki tenne uulla aana Maganu ikkiyo yaannote hakka wote ayino digatisaanno ayino digatisaanno. Paaster Maganu batise maassirohe. Baxantino roduuwa tenne hedo giddo la'neemmori duuchu coyeeti no. Lowo rosooti afi'neemmo Paaster roore anga amadiyona kikkisiyona ani mitto lame coye leda hasi'reemmohu maati? Daanieelira uyinoyisi atooti dishiimaho. Mangiste hatti ba'anni nooha ikko ajayi ajeenna hattee worqe adhe hakkoye lowo hakkoye lowo geya biifaa uddano adhe yaara dandaanno. Kayinni lamayyi nugusa oyeemmohe yoottore baala umikkira assiri woy kayi woleho uyi. Ani kayi soqqansho'ya soqqameemmo yaanna la'neemmona. Techo duucha manna Maganu mininni badhe qolayi noohu maati yine la'niro woxu coyeeti. Te baatto ayirrinyi coyeeti. Te baatto aana jawimma hasi'rate coyeetina Yesuusino hakko fonqolo fonqolamino. Ubbe anera kumbulittoero sagadittoero tenne baala oyeemmohe yiinosi Sheexaanu. Yesuusi kayi mayyii? Dihasi'reemmo. Hakko daafo ninkeno Magano ammannoommori Daanieeli gede, Mootichinke Yesuusi gede Maganuyiwi dayinokkire, halaaluyiwi dayinokkire dihasi'reemmo yaa hasiisanno. Dihasi'reemmo yaa hasiisanno. Paasterino yiinte gede hakku jawaho yinirichi lame saate sase saate gedensaanni gashshootuno jirono baalunkurichi mullaricho ikkanni noota la'neemmona lowo coyi kowiichi roso afi'nammo hasiisawo. Paaster Maganu batise maassirohe. Gumulote xa'mo'ya ikkitaati hanni Baabilooni uwa daafira tini Daanieeli nabbawi anga borreessitu sokka hiittoonni wo'mituro haranchi worattonke. Daanieeli tiri tiro danchano ikka hogguro nugusaho dancha duduwo ikkikki busha duduwono ikkituro mangiste kiyatewi adhante Meedooninna Faarisira uyinanni yinanni gede busha duduwono ikkiro nugusu qaalesi ayirrise Daanieeli uddisiisse nugussa uddano uddisiisse goowisira konne worre xaanni jammare mangiste'ya giddo isi sayikkiha ikkawo yee awaajji kuli yaate lallawi yaate albira hakka yee hedeereenna hakko hashsha yaa maxaafu Daanieeli ontikki fooliishsho kiiro lemina honsete jammarte sajjina lamete geeshsha nooha la'neemmo wote kiiro sajjoote hakko hashsha በዚያኑ ሌሊት የባቢሎንም ንጉሥ በልሻዘር ተገደለ። hakko hashsha Baabilooni nugusi Belshatsari reyiya. Herooditus yinanni taarikete borreessaanchi yaanno gede ikkiro Qiroosinni Qiroosi wottaaddarooti nugusichu Qiroosi wottaaddarooti Meedooninna Faarisi wottaaddarooti. Efiraaxisi waa wona hakko waa sae ayeti haraahu ane kisaaehu yino. Isi giddo sirba hee'reenna ita hee'reenna hagiidha hee'reenna insa injinerootu dagge hakko wayi haraata wole doogo unte wayi wole doogo haraa gede assite doogo mooshshite giddora dagge olu nookkiha ayino kisinsakki e'ino. Du'muxxi digatisino. Bilxaasoori siwiilu saanqino digatisino. Maganu sayise uyihero siwiilu saanqinna du'muxxi digatisa. Mitu mitu manni Maganu albaanni naaxxate coyi'ranna la'neemmo. Nugussa duubbawote, woxu bati'ransawote, silxaanensa sanonsa geya iillitawote Maganu iima noota habbawo yaate. Taarikete aana me'e la'nummo ninke ninke diro nafa la'e kuna Saadaam Huseeniuu la'e, Gadafiuu la'e, su'mansa kisate dihasireemmokkina ninke gobbaran la'e. Naaxxanote mace goofimarchi baate. Baqqa. Naaxxanote goofimarchi baate uwate. Naaxxa uwaate abbitawo. Hakko hashsha hakko hashsha yaanno qaali ane aanno rosun hakko hashsha yaanno hashshu daanno mittu hashshi no yaate. Bero keeru saummo busha ikke hee'rei busha assae hee'rei. Eembarrano saummo lowo barra saummo. Xa barru tuqa busha assinanni hee'ne busha assinanni hee'ne mittono ikkinikki sa'nanni wote wodanu kaajjayi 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 harawo yaate. Xa techo no seenti lawori haaru daannori dino yine bero gede bero assummota teyono asseemmo layinanni wote mittu hashshu daanno yaate. Cubbikki togo asse amadaahehu qalxe amadaahehu barru daanno. Hakku cubbikki hase afaahe wote cubbikki hase afaahe wote hakku heeshshokki giddo bushashsha. Samsooni Dalila ledo gale hee'reenna ise ledo gali wote qullaawu ayyaani dirrisi gale hee'reenna busha assayi hee'reennanni anga aana dariyoosi ayyaanu isi yaate. Umi barra busha assi xaanu ayyaanu isiwi difafiyosi. Baalare qeelay qeelay hari yaate. Bakka xa rosi cubbu mittore assaari cubbu abbaari dino yee hediyo yaate. Baaluri noo gede ikkaa yee hee'reennanni mittu hashshi dayino. Bire'ya gede ikkeemmo yee milli yaanno wote Maganu ayyaani isiwi hariyooti. Hariyo yaate. Hashshu daanno. Mito mitoote teo lubbote hee'neenna teo daanno hakko hashsha. Winxoonniha mixxinayihu hashshi daanno. Wona oso'linanni hee'noonni kolossinanni ragu baalu tunsa mayira assummokka yine galagalle hendayi gede assanno. Gaabbine qollate qolate hoonga geeshsha gaabbine mitu miturichi gaabbine qollaayiri no mitu mitu gaabbine qollaayikkihu goofiyo yaate biddi assate dandiinanni na hashshu dayisi hakko hashsha e'e iso shite huntino. Iso shite hunte Baabilooni hakku likkete alee biifino katami diigamino yaate. Gashshootu wolunniha ikkino insawiinni adhantino mangistensa hakkuyinni kayisse na Maganu ikkino yiiha ikkiro ayino ayino gatisaahehu dino. Baabilooni ubbu yaate mangistensa Meedooninna Faarisira aamantu. Ege Maganu barri iillirahe wolaahuno taaga Nugusu Nabukedantsore haaqetiri wote Daanieeli kuriyoosiwe kuni worqete umi ateeti. Ate gedensaanni Wole mangiste dagga atewiinni shiinqa geya maa'nitino mangiste. Xa hatti mangiste taaga haaqeteni mangiste haaqe Daanieeli haaqe wo'mitanni no. Daanieeli tiri haaqeeti wo'mitanni nooti. Maganunniti yanna daggote hatte hoolinohuno dino yaate. Na kuni Nabukadanatsoori nafa timirte afi're roso afi're Maganunniwa higi, kuni kayinni naaxxeyo gedeenni bai yaate. Naaxxeyo gedenni ba''ate iilli yaate. Maganu nafa Maganu nafa jawaho bayiraho yiikkinni Maganu nafa egennikki afikkinni ba''ate hari yaatena naaxxate goofimarchi ba''ateeti iillishaahu. Paaster Mootichu batise maassirohe baxantinoi macciishshaanonkenna daa''ataanonke Magano konni rosi daafira konni qorowooshshu sokka daafira galaxxineemmo su'misi maassaminoha ikko. Baxantinoi roduuwa kowiichono Paaster yannate kainohunni loworicho huuncayi haransayiti ikkina lowo hedo kayisa dandiineemmoti no. Anno xa lame calla kayise gumulote huuccatto assate widiraati hareemmohu. Mitte lowo geya maalalsiisawo daninni Daanieeli togoo jawu coyi daa hee'reenna gashshootu soorramayi hee'reenna soorramaatino daqiiqu woyim sa'ate sa'ino ikki yanna giddo ikkinota afayi hee're huxi'ranna kayi dila'neemmo. Isino noohu beete mangistete jawa mineeti. Albano lowo gashshootu mootoonshinni loose sainoho. Gashshootu soorramaa woyite yaadara dandaanno manchooti. Diino isina wolu hakkiicho hee'rahu baalu minesi minesi galehu nafu yaadara dandaanno yannaatina Daanieeli kayinni Maganisi aana wo'mu keerinni wo'ma ammanayi ge'e ofollinota la'neemmo. Maganu qaali yaannonke woyite ninkeno albankeenni daggawo yanna hagiirsiissaata ikkitayi disuffawo. Maganu qaali addi addiwa coyi'rinonte gede yanna gooffayi hadhaa woyite yaadisiisaawori, masisaawori, dadillisaawori bati'rayi tawaaho. Hattee giddo kayinni Maganu ooso diyaaddayi diwi'litayi sa'aana Daanieeli gede Maganinsa aana ammanante ge'e sa'aatanna gumulote hagiirra iillitaata la'neemmo. Maganoho bayiru galati iillosi. Layinkita Daanieeli umi woyite konnericho dihasi'reemmo yee coyi'rina gumulote kayinni asse sineenna goowaho uddano addi addiricho assinanni woyite dihasi'reemmo yee sharramanna dila'neemmo. Mitekke yitawo mitu mitu Maganu qaali xiinxallitawori umi yannara nugusu tenne assittoero tenne oyeemmohe togo asseemmohe yaanno woyite gama bado gubbisayi no. Daanieeli ani tenneno asseemmohena kayi busharicholla coyidhooti yaanni nooha lawaano. Daanieeli kayi hakkoyekki dihasi'reemmo noore kayi halaale kuleemmohe yee xawise ubbayi nootto ba'ayi nootto haxo kaajjootto yee kae kuliyosita la'neemmo. Hakkuyi gedensaa kayi assinisi woyite diibbiyosi diqiidiyosi assitinoonte yee kayi gaaramanna dila'neemmona techono ninke dagoomi mereero togo gubbote coyi coye gudisiisate dancharicho assirate assinannirichi lowo geya batire noota la'neemmo. Maganu manni kayi hattee giddo karsamara dihasiisanno. Karsamaate kaayyono dino. Daanieeli gede dihasi'reemmo yee xawise worara hasiisanno yaate. Mayira yiniro hakko coyi taalo ikkitino doogo, taalo ikkitino sokka, taalo ikkitino loosu harinsho, taalo ikkitino yoo Wiraaricho ikkino daafo. Ko daafo lowo geeshsha qorophinammo hasiisawo. Gumulote yannara Baabilooni ubbara noo yannara hee'noommori kowiichinni lowo rosooti afi'neemmohu. Maganoho bayiru galati iillosi daggaho lamalara mootichu fajjo ikkiro from Lions Den to Angels Den woyim doobbiyu bale giddoye doobbiyu galaawiinni sokkaanote qae widira yitawo xiinxallo haa'ne doshinqeemmo. Baxantino roduuwa tenne xiinxallo balaxxine internetete ani afidhine qummi assineemmo teessu bay la'inara ledo xiinxallinammora Amaaru afiinni, Ingilizete afiinni, Sidaamu afiinni noota wolootaho iillitaa gede share like assitinara mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Techo xiinxallo gumulate Magano galanto. Maganonkenna Annanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira galaxxineemmo. Baalunku cubbaataamma ikkinoommota qaalikki xawisawo. Ninkeno anfoommo halaaleeti. Kayinnilla hakkoye cubbo ate widira daate mundeekki Yesuusitey hayishshi're gatate horonsi'neemmoha ikkina hakko cubbiwiinni dibaxxineemmo yine Belshaatsaari gede baote iillineemmore ikkineemmokki gede kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Macciishshaanonke, daa''ataanonke addi addi baseranna dani giddo heedhe ate hasidhawore baala annimmakki towatattora, kaa'lattora, sayisattora, irkisattora huucci'neemmohe. Gobbanke lai, daganke lai, baattonke lai, maassami banxeemmohe. Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Daggawo lamalara lamalki rosinni xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassami. Huuccireemmohe, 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 eegameemmohe. Anga'yanna wodana'ya ate wido kayise, umo'yanna daga'ya albakkiinni sayise, huuccireemmohe. Ermiyaasi billahi samundire Maariyaanni laamate cubbo Daani'eeli albi annowata Sao kulanni agintambo Mannu shede qoteho dukke Woxarattu mittu mittunku Museno yiihe anehune Eeggote manna kulattonku Anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Womu Daawiti ate alba hasiri daga hudidhu waro Iyyoobi oososi daafira shiqinsho eeggote kakkalo maarokki batinye aggaxxe urroommo daga'ya riqiwe barshe sao sarxe agure yoommo albakki agintaawe anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Ate wayigu hayikkiro su'mikkinni woshshanteyo daga baattonsano hursatto gede diriirsite maarote anga ate qiniitichonni xaarte dhagge yootto hexxote qaale aju akkali mi'a labbaahura Magano qaasi ate caale anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Ko'ira owaatanni anfo wanjoora faro kule sassaqamikkinni arara ate alba fushshire fule massagaanotenna dagate afo warrawo xaadattora huucciroommo Yaabeetsi gede daga'ya daanna fadattora anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora. Umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Baatto ikkitonke akeldama yannanke hatto ikkaboodi ayirrinyikki xeertironkena eeggote mannakki ati wodi ate xawu farro diikkaw ikkanno ikkinnena umo arangamikkinne ayishite keerensinke hiqqite rumo anga'ya ayisiroommo albakke yasiroommo marokke hucciroommo su'makke woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora uminkeranna manninkera dagankeranna gobbankera maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora uminkeranna manninkera dagankeranna gobbankera maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora xalalle tarrishu fushshattora.